Oke guys, ngoni lia ta pe muka. Muka-muka baru bangun. Jadi, saya sementara minum kopi. Jadi kita memutuskan untuk cuci motor. Torang mo cuci pa dia, guys. Se bersih pokoknya. Oke? Pokoknya ngoni ta pe video, jangan lupa like, komen, dan subscribers. Oke, guys? Silang-silang dulu, guys. Baru mo kol 8, tapi motor ini lama skali so nya cuci. Skarang kita cuci motor, tunggu aer ujang. Ini torang boleh 1 bulan sto nyanda baujang. Jadi saya jambri, guys. Jadi saya tidak mencucinya. Siram-siram deng aer dulu, baru mo seka-seka. Baru pake sabong. Begitu. Saya tahu kita tutorial mo cuci motor. Torang kan cewek, bagimana bersih kong torang cuci motor, guys. Depe modelan begini, guys. Jadi baru mo apa deng sabun. Cuma da goso-goso, da se ambe depe itu dang. Depe pece-pece alus-alus. Basah ta pe HP. Gini no, guys. Cuci pa dia.